beyaz bir akciğer veya ateş. 1,5 aydır geçmeyen öksürüğün nedeni akciğere kaçan fındık çıktı. 2 yaşındaki çocuğun öksürük nöbeti fındığın alınmasıyla sona erdi. Rahatladı çocuk, yani o hırıltı, öksürük şikayetleri bir anda azaldı yani. İstanbul Bahçelievler'de yaşayan Mert ailesinin ikizlerinden 4 yaşındaki Abdurrahman 3 Ekim günü mutfakta bulduğu fındığı avuçlayarak yemeye çalıştı. Bu sırada boğulma tehlikesi atlatan çocuğun yardımına annesi koştu. Fındıklar çıkarıldı ama birkaç saat sonra hırıltı ve öksürük şikayetleri başladı. Durumu fark eden baba hemen hastaneye koştu. Filmlerde bir şey gözükmedi yani. Hani filmlerde bir şey gözükmeyince biz de rahatladık yani. Hani çocukta bir şey yoktu ama öksürük şikayetleri, işte hırıltı, öksürük, bunlar biraz daha devam etti. Öksürük ve hırıltı şikayetleri 1,5 ay geçmeyince baba bu kez başka bir hastaneye başvurdu. Tahlil ve filmler yenilendi ancak olumsuz bir durum görülmedi. Şikayetler de geçmeyince minik Abdurrahman'a bronkoskopi yapıldı. Sağ akciğerinde fındık olduğu görüldü. Kaçan yabancı cisim çok büyükse bir akciğeri tamamen tıkayabilir ve akciğerin sönmesine sebep olabilir. Bronkoskopla yabancı cisim bir bütün halinde çıkartılmaya çalışılıyor. Yabancı cisimler akciğerlerde kalmaya devam ettiği müddetçe akciğerlerde enfeksiyon yapmaya devam ediyorlar ve ilerleyen aylarda ve yıllarda maalesef akciğer hasarına sebep olabiliyor bu yabancı cisimler ve bazen akciğerin tamamını veya bir parçasını ameliyatla da çıkartmak zorunda kaldığımız vakalar olabiliyor. Fındığın çıkarılmasıyla aile rahat bir nefes aldı. Minik Abdurrahman'ın şikayetleri de sona erdi. Geceleri mesela çok öksürüyordu. O şikayet gitti. Ben dinlerdim çocuğu, böyle hırıltı vardı. O da gitti. Yani şu an iştah yerine geldi, canlandı. Peki böyle bir durumda aileler ne yapmalı? Çocuklar öksürüyorken özellikle kış aylarında veya ağlama durumlarındayken veya böyle yürür koşar pozisyonlarındayken de hiçbir şekilde çocukları beslememek gerekiyor. Mümkünse de 5 yaş altına büyük parça ve sert parçaları içeren kuru yemişleri vermemek gerekiyor. Özellikle yabancı cisim akciğerlerimize kaçtığında o esnada çocukta bazen hiç nefes almamamı gibi olabilir. Morarabilir ve nefesi tamamen durabilir. O zaman da mutlaka çocuğun yaşına uygun bir şekilde hemlik manevraları dediğimiz o ilk manevraları yapmak lazım.